Ingawe lento ngoba siyikusasa nethemba kulelizwe lokubamkhulu ngakho kasibhuleni sishintshe izenzo nendlela isicabanga ngayo ngoba lisekhona ithemba masikhona singakhona ukwenza ngakhona sekucasha ngamakona sephambili ngokukhona khona nakhumulani ngithele basuke bagcina isithongo bangabhekana lapho besibekwe khona ngiyabona mhlawumbe bhekana embewu abazange babuka nalapho imitshala ekhona namhlanje kunjenjena ngoba siyinzalo yamanga amathiswelo neqiniso ingakho sizenzela umathanda yewethu okuhle sakhathisana ngakho uzunake mase sifuna izimpendulo konke kube kuvele kuhambe ngomoya ingakho ngizothi ingawe lento ngoba unjengo A E I O ubabi ngoba ngikazi ngicabanga impilo yami ngaphandle kwakho empilweni yami lethu ukuthula nenjabulo yodwa ingakho ngiyabhakade ngifuna ukuba nawe ndaba zabantu ngibabe ngathini ngicela uzungabanaki ngoba uthando lwakho luyindlela yami emnandi enohamba ngayo njalo ngoba siphila kakhulu kodwa ngeke basiqede ngemizamo soqeqeleza masiphumelela bayabukela sobodla manje sebakhoneni basho kanjalo khumbula umona lo vele ngoba ngithe basuke bagqoka isithombo bangabhekana nabo besitshale khona ingakho ngizothi mina kunaphakade ngisafuna ukuhlala nawe njalo kakade singakade noma singagcwele ngalabrand yathi sibagcwalisela ngiyacela bangibona njalo sithe nanjalo bafini usungividolaza bafethu basho bashaka abahlaya encedi ngiyabonga ukuzenza kamnandi sipheka sithi sifundo sifundiseka njalo siqopha abantu baqopha umlando njalo wena njenge zifikele ngifuna usifikele la every Friday sikosoke silalela ukuthi senze njani la brand session yasentshanga phela ngeke sizijabule ifingashintshanga intshanga hayi ihlezi khona njalo